Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kad agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni Lolo ang kwan kan ti bato iti tenga ti dalan. Adda idi agnanaed nga agasawa iti adayo a lugar. Ada baket Dolores ken lakay ang kwan. Iti pagarian tibak na nga ari ken Reyna. Adamot anak dalakay ang kwan ken baket Dolores. Ngem idi nakadaldan immadayudan. Ket binaybayandan dagiti naganakda. Managsakit ni baket Dolores, isuan nila kay ang kwan laengen ti agtrab-trabaho. Agmulmula daytoy iti naduma-duma anat nateng nga isu ti ilaklako na ijay ili. Ti dalanda ket kapitpitak ken kabatuan. Iti maysa nga aldaw ket Pasensya kan Dolores. No italang anak asang petak dito'y balay. Nagtudo man nga binan ket ad-adda na rimigat ti dalan. Maawatan ka, lakay. Sana balay. Tabareng ipatarimaan taon ti ari ken Reyna ti kalsada tayaw. Mas daawak mat nga main. No apay adita pay la ipatarimaan ket bak nang damag. Ay, may bayabon. Tinasayaat mangan kanta subuan kawan. No napigsa akla ko ma. Saan asikatirumbang amang trabaho kadagita? Siya ko man. May bagan kanto, Dolores. Laglagi pa. Amin asakripisyaw ket para ken ka. Tapno may paagas kantaw. Anya mo tong dagita nga ari kan Reyna. Saan da pa'y ama iturod ama ipatariman da iti kalsada? Dumagas taman kiti ti pagarian. Nakasarita taman ida. Ay, saysayangam lang ti oras mo no kasta ti aramidem. Agdiretso takit din iti ayan ti negosyo ta. Ne. Apay ngay asimmardeng ti kabalyuta. At dadakkel abato ang nakaharang iti kalsada. Ay, kumarkaro at talaga ti madi a sitwasyon ti kalsada tayo. Ala, ingka ipaigid day tadakkel abato. Anya? Sakti ibaon mo? Taasino kumati sa bali amang trabaho nga iti dayta. Daytoy kabalyo amang guyguyod iti kalesa nagluganan ta. Jak kaya ti bumaba amang ikat iti dayta abato. Kasano nga rod ang makalasat tangay no kasta? Bayamon, ipaigid tulangan dagiti lumabas sa daduma. Ikarigatak nga iliklik daytoy kalesa ta. Tapno makalabas ta. papanamanen asawak nga ari. Mapana kiti kalsada. Inaldaw kansan amap mapan ijay. Amo matanwa apay asawak arena. Adda ka din nasiputam anang ipaigid iti dakkel abato ijay tenga ti kalsada. Ay, awan pay. Puro nga minbak nang a negosyante dagiti lumablabas ijay. Saan da talaga apagan ano nga ipaigid ti dakkel abato? Sana bale, sa anak ang mapukawan iti namnama. Agsubli aklata amapan mang siim, no asino ti mangipaigid iti dakkel abato. Ladingit, tawan ti asawak nga ari dito'y pagarian. Kasta ka di? Napatagaray na? Adda ka di kayat yung nga idanon kan kuhana? Jay kalsada nga inaldaw apagnan mi. Mas daaw kami. Ta saan man la ama ipatarimaan ti ari. Idinto ta aglaplapusanan mat ti kinabaknang ti pagarayan. Bayan nyo, ta idanon ko dayta. Awan gayam, sakbaya pumanaw kami. Amangan no saan pa'y nga mo tinapatag nga ari, nga dadakkel abato ang nakaharang ijay nga ti kalsada. Amangan met no mabalin nga ipaikat na dayjay dakkel abato. Talaga nga or-orayan ti ari, nga da makaiturod amang ipaigid iti dayjay abato. Anya? Pakawan no siya. Jakla kayat nga ipaigid dayjay adakkel abato.
Anya, agur uray ti ari ti makaitured amang ipaigid iti dakkel abato iti kalsada? Daytamat tin ako natiray na. Asino ko ti mangayat nga agbannog amang ipaigid no awan mo ti maganab da? Abayam, addan tulat tamat siguro Ngam nagdakkel unay day di abato. No inaldaw ta magmag na iti akalsada, marigatan ta lumabas. Urayan ta nga addan tulatan na pigsa amang ipaigid. Dolores, adumanan tinatangay nakilako ijay ilay. Ay, no ko mata matulungan ka lakay. Di na ka di pakadanagan, bakay? Aganad ka nga rod Sapay la kumatay ti pa nagsublim. Adda swerte nga awit mo. Sapay la kuma, tamayat ti dalan. Tapno may sangpot ko ijay ili anapintas, dagiti lakok anatag. May dito ay dagiti agasawa abak nang akanayon amagmag na iti dalan. Anya ti may daimbaga dito. Reklamo da dakkel abato iti tenga ti dalan. Saan lang ay suda ti may nagreklamo? Ngam uray may sakadakwada. Awan pa'y nakaitured amang ilisi iti dakkel abato. Saan da kano akabailan nga ilisi? Tadakkel unay. Nagduduma ti rasunda. Ngam saan da pampanunuten? Ano mailisi da jay dakkel abato? Nalaklakada ang makalasat. Ay, Ngam saan naklatta ang mapukawan iti namnama asawak aray na. Nga iti may sangal daw, addan tulat ta makaitured amang ilisi iti dakkel abato iteteng nga ti kalsada. Marigatan ta na lumabas dito yung kalsada. Nalabsan tamanan di dakkel abato. Nadala sa bali apagnaan. Ay, kitaam. Adda masabat ta. Oh. Saan ka di? Aday ta jay lakay ngaglaklako itinatang ijay ili? Kaasimot amang iguy-guyo jay nuang na nga agkakapsot mo ten apada na. Nadagsan sa ngamin jay guy-guyudan jay nuang na anatang. Ay, kasaritam day ta. Anya nga ti bagakan ko na? Nagdulpat alakay. Ibagam kan kwa na nga ipaigid na di dakkel abato iti kalsada. Ay, wanan niya. Hanggang, kabalan na nga ta. Madlaw mo ta nakapsutan day ta alakay. Kabailan na. Makapagmulan tupay. Saan nakit din akabailan nga ipaigid di dakkel abato? Imposible. Ay, masabat ko na gitagasawa baklang ang negosyante. Ho! Naimbagngal daw yaw. Nalabsan mi jay dakkala ba to? Awan mo't day taba to, idinagnaak dito'y idinaminsan. Anya? Amok ang makalapad day ta abatoken ka. Ay, asino nga tatinang ikabil iti dakkel abataw, iti tenga ti kalsada. Sana nanaskan ang maamuam no asino. Tinapatag, may paigid mo day di abato. Kabalam ka di? Wen, apay kitin asaan? Nasayat no kasta. Aramidag day ta, tapno nalakak ang makalasat. Kanuray da kayo mo't ang negosyanday. Nalaka kayo mo't ang makapagna dito'y kalsada. Agyaman ako na, inumaramid mo day ta, amalakay. O sige, panawan da kan. Nas kang aramatat na ito'y dakla kayo. Iso ti pangiduron ko iti da ito'y abataw. Aramatat tinabati apigsak. Ay, nagdandit kung may paigid ti dakla abataw. Ito ko pa'y. Anday ta. Day. Anya nga da ito'y nabalkaut anapandagan ti dakla abataw. Kita man. Day. Nagadwa balitok. Nabalkot iti lupot. Asino nga tinangibati iti day tawi.
Kablaawan ka, Amalakay. Napatag nga aray. Nabayagan nga agsisiimak dito igit ti kalsada. Si kamot lagayam ti makaitured amang ipaigid iti dakkel a bato. Anya? Inggagarak nga ingkabil dagita kinabaknang para iti asino man amang ipaigid iti bato. Kasta ka day. Kat sika ti nakaitured Amalakay. Iso ako kuamon dayta. Ay na, kasla jakpat yun day ito napasamak, napatag nga aray. Gapo ka dagita abalitok. Adayon anabakbak nang ka. Ngem dagiti lumablabas ditoy a negosyante. Ay na, agyaman ako na'y napatag nga aray. Agyaman na. Ay, nasaya at matawanan ti dakkel abato ang nakaharang iti kalsada. Bili ba kiti day alakay? Ta talaga nga impaigid na ti bato. Naanos mo talakay dayjayan niya? Kita. Nagado alalaki ti adda dito igid ti kalsada. Anya may aramidon da. Nalabit at tarimaanen dan to'y kalsada. Ay, nasaya at mo't no kasta. Impatarimaan nga tana, jay ari kan reyna. May paagas ka, Dolores. At dan nawadwad a kwarta pang paagas ko kan ka. Nangalaam ngay iti kwarta. Ented ti ari kan reyna. Anya, Wen, Dolores. Saan ta napagparikutan pa iti pagbiyagan ta? ay naragrag sa akakpay kumaa. Dumatulungan mo't nagiti dumaman na alone. Anya ti kayat mo asawan? Maipatarimaan ti dalan. Tapno nalaklaka ti mapanagla ko iti nateng. Saan ka madanagan, Dolores? Madamaitan apat patarimaan ti ari ken reyna ti kalsada nga ibagbagam. Ay, kasta aya. Wen, iso asaan lang adag iti baknang a negosyante ti matulungan. Oray pa'y dagiti padak a marigrigat a mannalaw ket matulungan ay. Ay, kunakon ket. Adda maisangpet mo aswerte lakay. Pimayso ti kanayon ko nga ibagakan ka. No daytay pumanaw ka. Ay na, nakaragrag sa kakasawak nga ari. Inaldaw nga damangyag kadagiti produkto daan natang dito'y pagarian. Wagas ka no apanagyaman da, gapo iti panangipatarimaan mo iti kalsada. Nalakad ang amina na makalasat. Naibagngal daw yaw, napatag nga aray. Napatag aray na. Kastamat kan ka, Amalakay. Sika ka di jay lakay, anang ipaigid iti bato iti kalsada? Wen, napatag nga aray. Imayak takayat ko tagyaman. Gamin, naipaagas kun ti asawa ka nabayagan nga agsaksakay. Maragsakan kami ang makaamoy ti dayta. Sobra-sobra ti intedyo a kinabak ng kanyak. Napatag aray na. Napatag nga aray. Tilaang tarigagay kaw kat may paagas ko ti asawak. Kain may patarimaan ti kalsada. Anya ti kayat mo asawan? Umay ko isuble ti sobra iti kinabak ng nga impaayaw. Anya? Itad yun toon kadag iti sumarunupay ang makapasay iti panubok. Napatag nga aray. Amalakay, at dapay nga tatao akaskan ka, ti kababalin na. Nagtuloy ang nagsapol ti ari ken reyna, iti pangitalkanda iti kinabaknangda. Jay tao asaan amang liklik iti kinariga ti biyag, jay naanos a tao amang saranget iti adu arigat.
Bueno, obing, ditahan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.